na Bebing Nobles ang Panokoy. Kap, may hapon. Ngayong hapon, sa kapalamat sa isang radyo. Kap, thank you so much. Gid si Action Johnny Kap, no? Anyway, nagtawag ko Kap kay mangonseho kita so far. Anong pinaka-latest naton Kap nga data or information kay dosang Martes? Pero itong baha dira sa highway sang Panokoy, even diri sa may Sigaskong area, even sa sulod sa Lourdes Kap. Yes, Action John. Ako daw ngayon sa natabloin sa Panokoy. Nakabugid ko sa isang volume kapag na nagsulod. Bugid sa tubo. Maling may mga ibakis naman si Taya na padulong na sa eskwelahan. Pero may ara, pag kita yung mga kauturan na ginilap sa ginida yung magpo ng tubig. Oo. Kap, Kaya ang ating total na evacuate na pamilya, kabilugan is 120 ka family, kag 407 ka individuals. Sa ano ni Kap nga mga purok ang affected gid Kap? Ang hanap buhay, Oo. Maninihon, Villalordes, Maghirupay, kag may portion sa Florenceville na siya sang Maghirupay kag Maninihon. Okay. Ining mga lugar Kap to give description sa tumatag palamati. Nadaluman gid man sila nga portion, no? Kung baga do asig lang magtaas sa level sa tubig sila dala nga lugar. Yes, Action John. Siguro nakita nila kada maglabay na di sila. Oo. Hindi na bala sa may taytay. Katubang sang Mandil. Between sang Mandil kag LCC. Kag diri sa may taytay sa istilahan kami Dalia. Okay. Pero Kap, anong paglantaw nyo? Nga doon amo gito ka medyo lalagi ng pagbaha for the first time, how? Kaya sa hamon analysis ng council, after sa pagsabay ng tubig, lutak ang nagkalabilin sa mga basura. Ang usual lang yung mga bagyo na nag-inagli, basura lang yung mabilin mo. Kaya kuya, may mga lutak na upod, ang amon nga analysis na diri sa bukid naghalin. Okay. Nagtinabuay lang sila sa tubig sa suba. Oo. Kay kung baga, kung dry within lang man the village, ang barangay, kung ang mga kalog kag drainage, tinlo, man kayo do permi kung makita, nag-clearing ka mo da eh. Oo, gani action dyan. Daw, dito, first time na tabo, dito sa phase 1, sa ila to nga, Elian, sa Eric. Oo. Dito ka kumagon sa tubig. Kalderi sa Bangga Tumaro. Oo. Sa Bangga Amin, sa Tulod to. Grabe, gito dalong. Pero iniyakap nga pagbaha, nakita ko nga dugay gid man siya mong antes nga nagsipon abi mga nagsupon mga tubig kag amo to nagtugas sa pagbaha, pero pag subside bala do kadasig lang man. So dili ato makita ka siguro kung dra sa inyo area ang kanal, ang mga drainage tinlo man tani gani kaya muna naguro do ang tanan to nga based sa inyo analysis, ang tanan nga tubig aling sa bukid nagpanaog gid dra sa inyong area. Kamugid ang na siguro na tabog na action dyan. Oo. Sa nagpakita lang nga aton kabutiran daw wala naging sa support. Pero Kap, speaking about naman sa bulig naton sa mga evacuees, and then do ka damo gid sa mga individuals nga affected, like sa Barangay 39 nya Kap, kag Barangay Singkang, ginatun-an nila if ever there's a possibility to declare state of calamity. Sa inyo darang area, do ang epekto ya pero tema, no? Mayara makamo Kap, do gina-consider taman eh? Isa man nila nga gina-consider namon. Pero may bilin pa man kami sa amon na 70% sa BDRM. Ginatunahan man sa council
nga ang mga affected families kasi ang sa may evacuation center yan, Oo. bali supported yun sa mga atong DSWD, Mm. DSSD. Mm. Ang wala gid dyan nag-evacuate, Mm. amo na subong ang ginatunan sa council. May mga area ng buniga na. Oo. Sila nakatulog sa nabunigan. Kaya amo na ang i-finalize sa council. Okay. So, subong, we are considering it nga kung posible ipaidalam sa state of calamity tunan, pero may enough fund pa man galing barangay, mga 70% pa. Nga mo rin subong gina-utilize na ton, Kap, para maghatag bulig. Yes, action dyan. Oo. Kay iti so far mamangkot yun ng iba, no? Nga, Kap, medyo mabudlayan kita maghatag bulig gani. Amo man yung problem sa iba ni mga barangay ang mga wala nag-evacuate, di ba laki wala ni sila na profile ahead, amo nang ang bulig, ilebe na concentralize, medyo lihi sila ang mga wala nag-evacuate. Yes, action dyan. Kaya kung baka sa ang prioritize ang DSWD, ang nag-comply sa panawagan sa utong mayor na hindi nga pala paglakin pa nga magdala ang sitwasyon. Nga tintano pa nga may tsansa na sila nga makagwa sa ila panimalay, ipatiyo Manila. Kaya kami diri sa barangay, why did kami nagkulang? Kasi kung may mga advisory, binalibot sila sa ng mga rescue group. Oo. Ginaabisuhan na hindi na magulat na matrap na sila sa ila panimalay sa among pagsinggit. Amo gina tsakdo gina kay I also witness the same case. Kaya to ko to sa barangay Panungkoy siyang medyo nag-aalala ng sitwasyon, no? Pero Kap, finally na on the behalf of the barangay, ano yung so far na panagtag na naton nga bulig, Kap, sa barangay lang alone? Mayari kami food packs nga ginasang packing. Kaya hindi na namon madulungan sila tanan nga mahatagan. Oo. Tungod sa ang aton nga mga DSW, na schedule natin ang pag-hatag pag-doon sa nila nga ayuda. Oo. Pero so far, mga pilang target na ton, Kap, mga panagtagan? Sa subong na account naman, bali doon puro na hatagan, continuous pa nga mo ng packing. Okay. At least, no, may ara na gidya nga naka-standby gali sa barangay pa lang level, kay kada kadto ko dara sa inyo day sa kahol, do may naka-station na nga daan nga mga food packs nga ready for distribution in case of emergency. Oo, action dyan. Siguro nakita mo man sa amon. Oo. Amo na gani, no, kay ti may naaragin man sa kaso bala kung kaisa nga iban daw wala gina-appreciate ang bulig from the barangay. Finally, Kap, anong luyag naton ni palambot? Reminder, kay subongo nagasigi naman buong ulan, nagabunok naman ang ulan, kung ano gid man na matabo ikaso por kaso, anong luyag naton ipahibalo, ipaalinton sa mga residente dira sa barangay? Amo na kagayon na nag-meeting kami sa mga DHWs na ang akong ginbilin sa ila na yung trust yung may simpo pa na evacuate sila kadto man sa barangay o sa eskwelahan. Hindi ta na pagulaton pa nga damo na i-rescue na sang rescuer sa kapatid nila para masalbar man sila. No, nang tatlo na kamuda, doon mo itong ako na instruction sa mga DHW na makita nyo na nga, libot ng kabayon, i-invite na sila. Salbar na pa, kaya si salbaron ka to, galingon pa. Sige. Kap, thank you so much gid ha sa mga information kay sa time again share mo diri sa amon sa Action Radio Bacolod, Kap.
Okay, action dyan. Madami din salamat sa simpo na ginatag sa mo na. Thank you, Gikap. May hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Si Barangay Kapitan Bebing Nobles ng Barangay Panokoy